tuaita a ofa solo na faufaunga fe pula fi mai fitu o le langi angi malu mai le matangi a o utu matangi la upenina ungoto atu la ulupelele walele matu for Tama Peleina for Tatoi Fiafia Aya Tatoi Aya tu Isi o tino Popo feo ea Tamai talasio e la mona mai Te fia languna lule Popo feo ea Tamai talasio e la mai Utimana tua long masan Pe a umana tua fiafi Fa ai u ise upua popo au I Te fai mai lava e alofa Alofati so setasi Po ufeo mai aile nei lalolani La ufana Peleina Ya auto fe alofani Ya mana tua latina Lang pesel mas always lava lava lang pesel ya. Ay lang pala. Yan ka kung sa kung learn mo na do kaya oy announce kung sa kaya. Nela ke akay. Lang pala ikuha mo muli o kini mga SM mo. Napaasakan niya, sino makuha ay luwa. Napaasakan mo, pwede o fumo, sino makuha. Malong kasi sino umiya ka biya. Yang apaya, no? Apaya, yes. Pwede po siya. Sa last week. Lumakuha po iya. Epaya ko ama pa. Epaya ko po, iya ama pa. Kala. Kaya sama siya. Sa akin na na ba?
Eu queria não pegar no mususi mako e fai akundi ufuate pa osanga maisi mapongani kawa is a simple one for him to learn.
Mai mau dia ai la lango le kamala tamu dia ngale uma dia ada uma iskaka ali ka me apa dia maka ala ngaro kamali be se maru ma la ka ali pa ko kan ni la lango pai ale ka asi dia koi mawasi pero ina mo ya bangala mali yo mali ko vale mako ako mali ulabi ya pa ya na ko ni na wa kai na mali wa lai ya ko ina peka le ko ina sari ama ko kaso mo kasi ba ay na ya lepas kapan buat yang luar nomor kuat ya aku lihat lagi ay waktu usia ya aku salah makong malang ay dong iya ipasol ko bisa yang ka ape mai maku bala wa palenga mas pawanga pa lo buat ko ingkala bayenda umayari yo abahay si maku iya ini maku sa payala yo ingat sama kan ngayalang buatan saya nggak udah muai jangan mikir awak yo wasa umat sama sini tidak saya seperti apa maliwak van ya ini adalah sesiwang awal ini yang kay dawan ko pagwala ko magkukoy so wala ibang ko ibang ako sa wa kama ni palpal yani mereka kalau usul ya ko ila ma ko pada wanita ya wa uang jadi dia pakai tapi orang dia tapi komen ya lalu itu pakai dicura aja ia lang eskwela ng ilang kuwan mama ko po ay ang sipit ya kanila ni iba kyo man lumakuay kaya sila sinuwanan abahan ya pagkangin kung ko ya malabahan ala ni ko mabawi ya pamela umika ko kyo na lo o mena ka sila ko ang ay kaya ka wala boleh mak yan tinggal wala kita ukol bel ulmelia sunwi ba ka sa ako dua ni ma sunwi ba ka sa nga ulat ko o ma ko man abi ese buwan ko mali o mo buwan ini mah harus sepatu sama ini ya semua ya aku baik anak baik boleh semua ngamak kamu macam boleh mau koi ini Cina macua ya ai aku
koe ku mai ka ko ngā rue ngā te whaawa. Kai nā wa. Ia le amusina. Sanoa. Vai lau kau roku. Kai tatalo. Ia atu. Ngā boli ki le whai tau. Tasi. So whakati. Lua. Sa oro pātua. Tolu. Panana. Pa ai ilunga. Lima. Ai se pasia. Oh no. Pitu. Aqui, olha aí. Vale só. Vai ele tá. Vai para aí na cara. E vai. Depois tá a mulher leolo. O peixe. Osso. Deu que ele. Emana tua. Lena Maliu Ikoro Tamo Emaisa Sano Popolo Lesa oloto
Sao se pese ao Tama
mangai o mamai le mau. Awale langi lea. Ai e kuku aku sa mako pamakalanga. E ako o lewa kau penga mai. O lewa nga peste kaku wai. Ia e leo se manga. O le alafo aku ngā kaku. Ai ngai. E se ko sa chama. Mako sa mua mai. Ia a se o mako. A te yuria. Se me a fai ngai. Ia fai nganga kālo. Ko ma fai mai ko o le ma foi a mo ia se fai ko singa leo le. Ko o le ko foi a no fa mais ko inga. Ia ka ko e so ai ma. Mai, Ngā singa leo pukua. He umaloa inga hapo mama vai. E iba te fai ka se singa ko se la na ma vai no. Wau piti ale langi ai le mea o te moe ai lea ai wato ai mai o se vai o se e ai o loa lo fai o lea mai se ai ngā o te fiafia ai Yesu e wa whawhetai au whamanuia ngā ua e au mai. Yesu e wa whawhetai au whamanuia ngā ua e au mai. Hallelujah. Isa mawala ibao male matua fa amasele se yole fa pe foi de koya o te pese atu mawhai loa awi matangi wala wiloa me ko e pitu o le mau tau mari e toa i le matangi wangi sisi pasana lima pua teno na iau lupe ono whalele i le mani moni le masina o so i le taisua ai la foia no na taipanua o na iau lupe lo whalele a nei le tumua. Hallelujah. Samonia itala sanga Aolele
Keep going. Oh my God, so walk this way. Okay. Yeah.
Dia, ke mga orang Fiafia papa. Dia, kera. We have to be strong. Kera bisa usuk. Kera. Nah, kalau mama, lakukan kan, okay. Kisi one more, hurry up. Dia, okay. Lakukan pungi lang pusat. Ako ini Fiafia. Dia. Dari habis sini ya. Ni. Oh my, mama mai là ăn này. Iya, nakapungin po sa wireless. Oo, ma. Danny. Iya, Danny. Iya. Venga. Why you cry? You've done it. You've done it. Okay. He's happy. Okay. Okay, I know. Okay.
tu fatas le moli ina tu se tatou tama mole amataina o le tatou sauninga le nei tai au au ole atu vale o tau loto ia o tau whātua i le atua ia whātua mai foi ia tea no fwai o tau i le maoto o lo tama po au whai atu ia te o tau o te alu e sauni se mea e no fwai o tau i o te alu masa e no fwai o tau o te toi saua o te talia foi o tau ia whātasi ma ina iai o tau i le mea o te iaia ua o tau i loa le mea o te alu iai ua o tau i loa foi i le ala o wao au nei o le ala o ma leola e le mawhai lama o na sawatu se tasi le tama e ale ui mai la mai lalo whaaftai. A o leia mataina le Sauniga le nei tai au. E tuina atu le avanoa le nei. Inisio o tātou a inga o uo ma e masani. O ro fia moli mai te ufunga la au. Wa lava le vale alofa i toi taimi ma le toi Sauniga o le tātou Tama. Ia o nā mataina i lea o le tātou Sauniga le nei tai au. Ma le anganga whaaloalo, whaaftai.
suafa manu malo lo tātou ali o Yesu Karisto. O le li o le ola, le li o le manu malo. A whailo a iatua i le nei tai au le pai o le tātou mawhtanga. Le suafa le atua le tama, le atua le alo, le atua le anganga paia. Tātou te amataina ai le nei Sauniga mamalu i luma o le atua. O maia i nā tātou tāpuai ma awe le whawhetai, ma le whamanu, ma le whanetanga i le atua. A wā o ia ua mafua ai le nei tai au. A wā ele aiso tātou e ola mo ia lava. E le oti fo i se tasi mo ia lava. A wā whai tātou te ola. Tātou te ola mo le ali. Pe a whai fo i tātou te oti. E oti lava mo le ali. O le nei. Pe ola. Pe oti tātou. O tangata lava o le ali i tātou. O wā o le mea lava lea na maliwai ke riso. Ma ua toe tu mai. Ina ia vea oe o ia ma li i e uoti. A toa ma e uola. Tātou te talo. Le atua mamanae. O poto lo mātou ainga mai mātou nei le nei tai au. Wa e si la fia mea umai lo mātou o mai ai Tama. Whawhetai lau taitainga i lau puipuinga i lau leoleonga. I lo mātou ola wa e au mai le nei tai au fau Tama. Wa mātou feilo ai Fiafia i o luma. Ono toe Sauniga o sio mātou Tama i le nei tai au. Mātou walau lia le mana o lau whaunga i lau anganga paia. A whio mai ai le nei tai au. A whio mai ai le Sauniga nei lo mātou atua. E amataina e lau anganga paia. E whaawawina e lau anganga i le nei tai au. Se ia o i lona whaiwina Tama le Sauniga lau whanau. O la mātou te talo i le mana o lau anganga paia. A whio mai se e whamawhana i loto lo ainga. Whanau mai mātou le nei tai au. A wā o lo wanganga o lo iai le whamana whananga moni. Whaloto tele mai lo wanganga pa ia le nei tai au. Tu sama lau wala au i sio mātou Tama. Amata mea oe anganga pa ia le nei tai au. Ia i umea uma mo sovi inga ona o Yesu. O mātou ole ma wala wai nei. Amene. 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 Tātou tūlai mai tātou mawhtanga le nei tai au. Tua tūlo loto i le atua le nei tai au. Le ausu mai le tātou pese le atua mamana. O moli le tātou whaftai ma le taulanga o vinga. Wao ia na ia tāpena ina le nei tai au. Tua tūlo loto i le atua. Whaftai lo loto i le atua le nei tai au. Mātou te vi ia Tama
name. You deserve the glory. You are worthy of it all. You are worthy, Lord. Hallelujah. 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 You're worthy of it all. All the glory back to you, Father. Both from you and worthy. Hallelujah. Blessed be the name. You deserve the glory. At the time we are dead, Viva. At the time we are dead, At the time we are dead. At the time we are Hallelujah. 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 Blessed be the name of you, Lord Jesus. All the glory back to you, Father God. All the glory back to you. You are worth to be praised, Father. You are worth to be praised. Oh, the glory, oh, the glory, oh, the glory, oh, the glory.
back to you, Father God. Blessed be the name of you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh, the glory back to you, Father God. Oh, the glory back to you, Lord. It's all about your glory, Father. We're here to honor, we're here to glorify your mighty name, Father God. Ole vi inga e Tuimaunei a te oe tonu. Hallelujah. Ave sau tau langa patpati e whapopo ole vi inga ole atua le nei kai au. Ave sau patpati e whapopo ole vi inga ole atua. Hallelujah. Tato walala mai lalo le whapotonga. Hallelujah. Ona iupu whaama whanwhana le nei tai au mai le awhionga le atua taimi whapenei o taimi e le whaingofie o mawhtanga ma mae ma pele ua momotu ono le oti le whiala pa ia le atua o lona finangalo e whaita o tasi e le aise tasi e ma se ua le finangalo le atua o lana tau whinga ma lana pulenga e le aise tasi na te taofi wala iai le nei tai au ma tātou mawhtanga tātou whalongolongo ina i upu whaamawhanawhana nei tai au mo tātou a inga nangalua ia re ngata i leo le tātou mawhtanga ua whia le nei tai au ua whaamawhanawhana mai le apostolo Paulo ia i tātou le nei tai au e whaapei ona ia whaamawhanawhana atu i le auso i Kerisiano i te Sauniga. Wa ia whai atu ai e whapea. O te loto ina i au tau iloa. Le au soi i le mataupu i e o momoe. Ina nei au tau whano noa e peio isi e le aiso la tau whamoe moe. Wa whai tātou te taritonu. Na maliu Yesu matoe tu mai. E whapea foi o na au maia e le atua, whatasi maia e o momoe. Ono Yesu. Ma tau te whai atu foi le nei mea ia te o tau le a whionga le li. O i la tau e ola matatoe. Pe a whio mai le li. Ta tau te le mua mua i e o momoe. A waia fio i foia mai le langi le ali lama. Ma le langa le leo, o le angelu sili, ma le pu o le atua. E mua foi o na toe tu mai e ua oti o ia keriso. Le an tātou whalongo i ana po. O na whafua se i leo na ave ina e o i tātou o e ola ma toe whatasi i la tau iau. Ina ia whetai ai ma le alii le vani monimo. O na tātou whaatasi pe ala valea ma le alii. O le nei, ia tātou whewhaama whanwhanai i nei upu. O le Sauniga le maliu i tangata Kerisiano. E leo se Sauniga o le whanonoa. O le Sauniga o le Fiafia, aisea. Wa fo yo tangata wa veke riso ma ona faola. O tangata lea wa iai lona fa moe moe. O tangata Kerisiano moni. Ele ai sono oti. Ai iai lona fa moe moe. O le oti le tino nei. Wa na o le tu se ina leo le nganga o le tangata ola mai lona tino. O le whaita toa lea e ulu whale atuai le nganga le tangata. Ina ia whaatasi malona atua e whaavavau. O le mea lea. Whai mai ai tu spaia. E sili le aso e oti ai. I lo le aso na e whanau mai ai.
Awa foi o tangata ua whanau mai. Ua whanau mai lea le ti ngā mapua pua ngā. Au tangata ua oti. Ua whanau atu ia i le mapusanga ma le oli sanga e whawawau. O le mea lea. Tātou ave ai le viinga ma le whawtai le atua. I le mana o lona nganga pa ia. I lona wha ma whana mai le tātou ainga. Ma le tātou mawhtanga le nei tai au. I toi taimi. Ma toi Sauniga o sio tātou Tama ia Tuimaunei. Le au tātou moli mau whaatasi le nei tai au. Ave sau patpati le atua le nei tai au. Hallelujah. Na ia te oe lau porkalame. O le tātou tatala le afionga le atua le nei tai au. O tele upu whama whanawhana. Au le la toi tatala le afionga le atua. Sina upu mai le afionga le atua. E tō matawina ai le nei aso ma le whamoe moe. E ngata i lea e whai matai ala. E le ngata voi lea e whai mawhamanatu. Se tua lalo le nganga pa ia e ala le afionga le atua. Au maua ra tātou amanoa le nei lalo langi tātou te iai. Na maua si tuisi whai tau ma le tusi le poto Solomona. E le aise si poto i luma matua mai o Tama loa leo Solomona. Na tusi le whai launga. Lona matau pe iwa. A lona whai upe sfulu tasi al whai upu. A whai o iaisa o tusi pa ia. Ia o lea lau whai taua leo tele lava nei tai au. Ia manino ma malama. I le whaafonga le tātou mawhtanga le whetalai mai le anganga o le atua e ala le na upu whai tau nei tai au. Whai launga iwa lona whai upe sfulu. O mea uma ua i loa e whaia e au lima. I nā whaia ia i lou malosi. A ua ele ai se ngā luenga. Ele ai se mawhauwhau. Ele ai se poto, ele ai se iloa. Ile tunga mau. O loo e alu atu ne iai. O mea uma ua e iloa e whaia i o lima. O whai upule iwa tanoa atu ai. Whai upe sifuru. I nā whaia ia i lou malosi. Ele ai se ngā luenga. Ele ai se mawhauwhau. Ele ai se poto. Ele ai se iloa. Ile tunga mau. O lo e alu atu ne iai ma o alu atu iai. O le upuna le atua whaitawina le nei tai hao mo i tātou se taimi. O na tala leo le awhionga le atua mo se whaamalisi aua le nganga pa ia. Mo le tātou mawhtanga le nei tai hao. Ia nei taimi, ia o se awanoa tāua lea. O le a tuina atu i moli mau o te toe o le tātou ainga. O le mau o le whanau. E moli mau ai foi i le soifua si o lātou Tama. Mai le taimi na lātou mafuta ai. Se ia o le taimi ua wala. Au ai le atua ma whaamanama ngā luenga lo lātou Tama. Ia o le awanoa tāua le nei. E tuina atu loa. I le whanau, mo lātou muli mau le nei tai au. Whamanuia le tua i le whaafonga ma le whaalongolongo le tātou mawhtanga. Ia ia ilanga le leo le atua, whaaftai. Testing. Matai maunga. Te o mai ai lo fesosoani. O lo fesosoani. E mai ai o valea. O le na faia le langi, ma le lalo langi.
E mua lava, ona o whaapoi la au Tuimaunei. I lo o tau paia, ma lo o tau mamalu. Te whaatalo whaato, i le suafa manu malo o Yesu Keriso. I lau sunga taitai, o le Sauniga. Susu sunga, Fiafia ngainga, ma o tau whaletua. Le paia mawalunga le ekalesia, i Nuu Fou nei. I woma e masani, ai maisena i o mātou a inga na lua, le a inga si o mātou Tama, whapea le a inga si o mātou tina. Ua whaatasi mai le ne yaso, a wale moli mauina o toe Sauniga si o mātou Tama, i lunga o le neifunga ele. Mo i lātou te leiloa au, o au o tea au vai, e lona 5 au le whanaunga au o mātua. Ua avea ai o whatau waa, e whai masui o i mātou le whanau. A o mātou mātua, mo sina moli mau puu, i le soifua si o mātou Tama, i la mātou mafutanga. I totono si o mātou ainga. O Tuimaunei Senio mako, sale, na soifua mai o ia i le aso 15 o Setema, tasi iwa whaalua. Ai ua whaamanawa ina i le atua na ngaluenga, i le aso 8 o Setema, lua o lua 5. E tusa e wala au le atua i si o mātou Tama, ai to e fitu lava aso. E au lia ailo na valu sful ma le tolu o na tausanga. Ai panga lea, ua lea au lia e ia lo na aso whanau, ua wala au le atua ia te ia, i le valu sful ma le lua o na tausanga. Tuimaunei Senio mako sale, o na mātua o peka asio, ma sale lava. Soifua mai o ia i le ulumoenga tuai. Ma e toa ono whanau a o lātou mātua. E toa whātama, ma teine e toa lua. O na usomo na toa whawhine, ua whai langi umal fōlaunga. Ai na tutoe ai lava na o ia. E toa tasi a wā o ia o le wii o le whanaunga. I o lea ua wala au iei le atua ilo na valus fulma le lua o na tausanga. Na whaai po i po atu lo mātou Tama i si o mātou tina, ai lua sale, i le ulu moenga tuai lava, i le aso luas fulo te sema, tasi iwa o na tolu. Ma whaamanuia iei le atua i se whanau e toa sfulma tasi, e toa ono Tama, ai 5 teine. O le ulu matua, ia ki amu ua whai ilangi le fōlaunga. O mafi sale ua whai ilangi le fōlaunga. O ulata peka whala o lo o iai lunga i. O pekelo sale e le o awai mai o ia o na o nisi fo i tuatuangia whale ainga. O au o lo tautala atu, so o ai mamalianga, tong koko, so o ai ma se tasi o tuangane. Ua whai fo i langi fōlaunga. O lo salia, o lo o iai lunga i, o se o uso lea, na inei a manofo ai e tausisi o Tama. So o ai ma se nio, lea li i lea, o lo o tu i mau umaila o Mike. O sia a sale, wale ma whai fo i ona awai mai, i le aso muli o se o mātou Tama, ma Darren Sale. Ona o nisi fo i fofuanga whale ainga. O whanau ala whanau, grandchildren, e 5. O great-grandchildren, e 2 malfitu. Mo ai ele o silafia si o mātou Tama. O se tangata, e tele ina i loa uma i tangata. O mātou na mātou whiola mai le umuenga, e le ai se tangata o le nuu e le iloa lo mātou Tama. Na o ai le vai tau wa mātou sifi mai e ia whenga, ma mātou no nofo ai i sina vai taimi pūpuu,
ele ai sesi ele iloa se o tama pe fo i ona tau whaalongolongo i le po ana po ni moli maua nisi o mātou tau a inga. O ia o se tangata e Fiafia e le whailonga se tangata mātutua o ta maiti o teine o whawhine e Fiafia tele lo ta mā e whai e ana whale aitu ma futa i ei tangata whapea. O se tangata e alofa ia i mātou le whanau. Io na nau ta inga, ia maua i mātou se lumana i manuia. O se tangata e wha moe, e le wha moe se tasi. E le wawa ai i si tangata, ai fi nau lava ia, mo ia lava ma i mātou. O la mātou mafutanga, o se tangata, e le o se tangata sa wā, ai wha mua lona alofa ia i mātou. Ma o te tonu fo i o asa wha penei. Pei lava na mātele moli mau lava i tūle lei. Ai le ai lava ni tūle anga. Ai ole soifua ma le ola tangata soifua. E iai lava i tūle lei. Ai iai fo i tū whaalele lei. Se o mātou tamā o se tangata e ava, o se tangata e alofa, e pei ona sila fia ri tō tele. E le o se tangata e Fiafia i ni whaapotopotonga ani matai, ma ni tangata mātutua. Ai Fiafia tele o ia, i tamaiti o Tama, e wai Fiafia e whai eina na me maalie, ma siva ai wai esele lelei o lana siva. E pei ona o tā ua i leaso ngā fua, al sfulma lima o se tema. Natu ua ai, e ia le nei la langi wa wala au i ele Tama, e atoa ilo na walu sfulma le tolu. Na fua i ai mātou le whanau, mātou te o mai uma i nei Samoa, whamanatu ailo nāsu whanau. Ai pangālea, o fuanga le tangata, e leo le whinangalo leo le atua. O iei mātou i Australia. Na viri atu se oso i nei Samoa. Ua mailo mātou Tama. Ele i whaapea na whata otolia o na ia i se taimi umi. Na osi na taimi puu. Ua a matai o na saulo na fiba. Na whata otolia i loa na yaso. Na ave i loa o ia i whalmai mutu otua. Pea ua atoa le vai yaso. Ai wala au atu se oso le nei Samoa. Ua tinga ina o ia. Ai pangālea. O loo iai fo i se tasi o matou tuangane lai titi. O loo whata o tolia i Australia. Nei iai le fufuanga i matou whanau. O le a o waso mai nei. O te sau e wa aisi o Tama. Ai o le a whaatali mai lātou i Australia. I se o tuangane lai titi o loo whaale tonu. Ino o tau nuu mai nei. Wa mata nei lei loa ia. Fesili atua e lua e mai alo na ulu. Iai se mea ti ngā le ai. Manuia a. E le manao na ia. E whapopole i mātou. E loto tele. E fi naua to atasi na o ia ilo na maa. O le nuti moi o lo loto. O na ua wala au mai tuangane mauso i Australia. Ua wala au le atua i le tuangane i Australia. Ai o loo ui nei. Tūlanga whaale tolu se o Tama. Lo langona lo whanau loa. Tele i mana au tuu se o Tama. O na o le tūlanga o uwa ai i ai. Ai pangālea. E sa tawana o walu. No fa ma vai yai, ma fa ma vai.
Whai atu ia o ula ualu. Ina ua o tala noa i eise o Tama. Wale o toi loa mai au, a o loo malama lo na mawhauwhau. Na o whai iai, Dad, wo o sau tase oi Australia. O le mea o te ofuai, e ngā lulu umale mo e ngā whare mai, i le lulu o le ulu. E le mana o e alu. O ina o iloa ai, e mana o a ia po le tinga ina, o le ale tūlango na mai, nofo ai nei Samoa. Ma wha ma vai o walu, o lana tala, o le a whaatali atu ia au. O whai e whaatali o le a walu, e a maita maiti, ai whai mai wale lei. E lua aso tau nuu i Australia. Ai wala au atu se o uso i nei, se o Tama walu. E le o se ipu inu ngō fie, ia te mātou. O no le mātou Tama i le si tū, i o le tuangane fo i le si tū. Pei o le tūlanga lea nā lai o na whātua tuai se o Tama. Se i whaatali se i uma mai le tuangane mai Australia, o na mātou o mai ei lea. Mai mau le mafutanga, pe ana le ai le oti. Ua whai mamuta anga o lo tatou oli. Amu ia lava le masina e mo watu mato e sau. Ai o le malanga i le lalerangi, a le tangata soifua, e tau tai ae, e le pule tu tasi a le atua. Tama, e ui lava ina whainga tale ne ipu o matou inu. Ai mapu ia oe ia au fi le mu o le ali whaola. Le mapu sanga e whainga tale nei o langa. Whaamalia ia oe se o Tama. O le ala matou tausi. I lau whanau lea. A oe whia ngai ai mau mai. Ia e alofa whaamangalo mai matou. Lau whanau, so matou se, ma so matou whaale tonu, i la tatou mafutanga. Ina ua tu ua ilo matou tina, la matou mafutanga, ilo lua o lua tasi. E ui ina matou misia si o matou tina, pele i loto. E na whaafai ngō fie, ono le matou titilo atu si o matou Tama o sau whai mai. Ai ui lea, lei ua wala au ia ile atua. Whawhetai Dad, ai mai se o lua mātua pele i le loto. Lo o lua alo lofa, ai mai se o mea umalava sa lua whaia mo i mātou whanau. Le lua alo lofa moni, ma le lua tau singa mo i mātou. Ua mātou sa afia i nei, whaamanu ianga o le nei o langa. E le ngalo o lua mātua i o mātou loto. Se o mātou Tama Peleina, folau ia oe le langi ma Yesu Keriso, lota pasā. O ia na te whaauli, ma lawe ai, ma ia tafi mala lau whainga malanga. Mawasa o no fuanga mau le langi, i le nuu pa ia, o loo tau sini o i aile au whatuatua. Momoli mai alo whaanga, o nisi o lau whanau, i Australia, wale mawhaina awai mai lo waso moli. Darren mal whanau, moli mai alo whaanga, siaa mal whanau, moli mai alo whaanga. Ma Petelo, sale mal whanau, moli mai foi o lato o lo whaanga mo oe. Sina mulu mau pupu lea i leo langa le mātou Tama. Swafa Yesu. Amene. E lava na o savali le vano le ato le oti. Te lefe lava se mea leanga. Wa o e tas whātasi māu.
O laula au mloto to e fa mafan fanainaya. Fatalo fasti le swafa man malo Yesu ke viso le ne tayao. Sunga tai Sauniga sunga Fiafia ngainga malona faltua. Le pa ia mal mamalo le kale sie Nuu Fou nei. Fapea fo ile pa io ainga ngalua. Pele lo wanganga le ainga so tina ma le ainga so Tama. Ai mai se ai uso matuangane o tangi mai ala. Au salia ma New Zealand. Ai aso atu le vai malui puenga. O tau sa ma whainga. O le a leo o ai le whamatalanga. O le a whata oto. Whaataimi o tau sala. Au te tula i atu i le awa ma le whalo alo tele. Se tama whai atu se mo le mau o mawhtanga ma se o tama pele. E lua fe luas fulman lua. Umai lo ngas whanga walus fulkausang. Ai vinga lo se o kamai koe fia foi mai ngai sa monei. Whainga tai ai mātou, mātou ngā luenga. Mātou uma wana no foi fafo. Ai le mawhai ngā saunga o ngā ie ngai ngofo ai wa makua foi. Mata tanua masio. Tolua masio whanau. Lea lea ngā luenga. Ngā kupe. Ai koe pe o ngā ia le kokoe. O au. O lea o foi mai Samoa. E kausisi o kama. Lea lea wai wai alonga ola. Kemi ngei. O lea make ngongofo ngei Samoa. Whai ngā siasi Australia koe sau. Mao, ma koe o mai, mao, ma koe o mai. Ai mao mai muni muni a ngea. Koe whai ako pe ma koe o e wha mei wale a whai longa kingor koe whi aluai. O ke alua o ai ngofonga ia. Langa se aki ngā muli ai makele i mai le lua fe lua. Whai mei le kalal fua mai wawha inga longa whaku. O stage 4 uma ngā lungs ma mea uma. Ko le koe ese mea koe whai iai. I mafuanga kongu ala lea. Misai nei mala unga luenga. Kia isi au kodua me se au whangau. E o whai mei kausisi o kama. Wha ma vai ma inga. Ma wheo soi lunga le waa. O whe akulo lau kala lau koe inga. Papa. Lewa i ol wa inga la e le ilo wa inga la le la koe alu lau wha alua ma lau wha kolu. Ai kasi ale kala lau koe inga. Ele ai se siri aku le lofa isi mako kinga. Polea lava. O ngā ia e umalonga ola i au kafo so kinga. Se kaimia ma ke oi Australia e popole, e fefe. Ke ua kupu se whalawe i anga iai o aile i o mai i le lo makua de mea ngā mga awai. Le mea la le ngā maa kumuli kope anga mea. Whai mai kao ka koe foi. Ka koe foi Samoa le whaakari. E pepelo fua wha mai le whaakari le lo makua. Ai le rei o ngā ia le fia sawa ai le lo makua.
lea lau ma koe o mai e ia. O ma koe kaungu o mai. E lewa sola ki a ia awai. Seu pele, papa, ia manguia lau malanga. E inga whinga ka le mea wai sola e ki ai au. A ka o mai whakasi ka o ka mai. E lau kua oe. Le whakani mai mamo oe. E le mea sa enga ngā wai lo fia sau ka oko e le luma kua. Ia mam, ia lewa whai. Le asa se. A lau a whiwhinga ia oe. E lau kausinga. Ko kam. Le kele aku au whala au i kaimi uma. Pamalie se o kama. Pamangalo mai au. Ko le lai kiki pe kele lau kausinga ia oe. Ai lo ke noa. Wai alo mali Fiafia. Ia manguia lau malanga se o kama pele. Ia maua saunga whaanga nunga le langi. E kai koe ke koe whailoa ai ai. E o mako la uso, ka se mako pese whao mai le mako mulma. Menga ia uso ia. Mafutanga
Toi ave sau pati mole mau al whanau ni tai au. Mātango fie mole mau. Ia. O toi al whanau au. Wa alu tina, wa alu fo Tama. Ia ai o lo mau le manoa nisi o tātou mole mau. Ele tai lava tātou taimi. Ia, mai o toi taimi ma toi asu. Ia, mau a lava le manoa o nisi o tātou mole mau. Praise the Lord. Mawala wala noa, le stato mulima. Ya ele fata wana wina. Toi taimi maso fa penei. Waso mulimuli o maftanga. Amen. E mua lava ona si le whaftai i tato Tama whalangi mo se awanoa wha auro ua o maua e tue ina atu i se moli mau i tasi o to toe Sauniga o Uncle Tuimaunei Senio sale. O lau ingoa, o beka sale whangase, o lau Tama, o whalenga sale, o tasi se uso matua, o le tō ina le nei. O lau Tama, na ola ia le ainga o whaamau maamosa e le Fou, a whaima siasi mai langa inga i le ulumoenga. E ave foi sa o leo wha tau waa e whai masui o sa o tina o stoe whale sale o lo maua o isi le tino ngase ua le mawhai ai o na awai i le nei aso ma o uso tō whawhine o Tuimaunei whaato sale, Tale Sale, Ruta, Aleka, Naomi, Violeti, Matayana. E ui ele mawhai o na whaatasi mai lato. Ai talitonu, lato loto, matatalo o loo iai whaatasi mai tātou le ne aso. Na o mua whialuai i stato Antolia e le tausanga e tasi iwa waluongo. I lona suafa matai i lumuenga, ngā malanga mai o a umala o mamala o Auntie Telesia. O I na o vaai ai, malelonga ai lona anganga alofa, longa anganga malu whaapea foi malanga alofa I langa no o le ulumoenga. Na vaai, na avea lau anko, ma whaatainga le lei I tato uma. Olanga na tumu I le anganga fesosoani, le loto anga le lei, ma le wha loalo I tangata oma. Sa ia tausia le lei Lona Aiga, wha pea foi malana tautua o lana nuu ma e kalesia. O te kanata na nau I le loto whaamaoni. E le whaasea aina
ai na ia whaapea uma i le aloto alofa. E moni o le taimi nei ua misia tele o ia. Ai o le wha manatuina o lona soifua ngalue ma lona anganga alofa o le atu mau pea i tātou o tātou loto. O lo te talo i ia maua i le lau anko le mapu fie le mu i le atua. Ma ia tātou ainga o wha nau pea i le soifua i le lotonga tasi ma le alofa e pei o na ia wha ta ia mai. E pei o na wha manatua mai i le tusi pa ia i le lua Timoteo, chapter 4, verse 7, ua uma una o taule lei, ua mai ea ona o tamoe, tauvanga, ua o tausia le wha tuatua. O le upu lea, e sili ona tala whea ngai mo lau anko. Ua uma lona tauvanga e lene lau langi. Ai o lona tofi ma lona whatuatua. Ua tua mai e whai ua ma taitainga mo i tātou o lo tutoi. E moni e ti ngā le loto i lona tua o tātou i le tino. Ai tātou te whawhetai le atua mo lona soifua, lona alofa, i le ngalo lona ata i tātou o totonu o tātou ainga maseta mā e whai tala mā lie. Ia manuia lo malanga anko, ia mapu lo anganga i le file mo o le alii. To my cousins and their husbands and their children, may you be comforted at this time as you've been through grief twice, not only cousin Gavika, Sefo, Saleh, and now your papa. We love you all, and I say these things humbly in the name of Jesus Christ. Amen. Momoana avatu sa whaftai i le taitai Sauniga. Mo se avanoa ua au mai e avatu ai se muli mau. O se mea fo e matu te manatua ai le nei Tama ai mo fo na fa maulalo atu e tusa ai e ono ngana leo te ngana ai o ngana fo ia le lau tau atua o ngana o atu Nuu Fou ia e o mai ai matua inga nei mua, ole ainga mua, ole saina. Lesa waya. Ole rotuma, sa wailo granddad, mato granddad. Ole niwe, lisi whanaunga mato ainga. Ole Samoa, lisi whanaunga ngā mato ainga. O le toe lau, e sa wai fo ilo tangata nei. A tō wa aila i mato ainga. It's a very beautiful flowers. Very beautiful flowers that we hear for our uncle's funeral. But today,
I have to try and speak in Samoan language. Even though I can't speak very well, but I try my best. But to me, I have to sidestep. O te loa lewa, wa tele ni mau, mani ngā mai ele whānau e tusai ma leo langa o Tama. Ai a te au lava ia, e te tau fo iona malama lama. I just want to acknowledge our ancestor. They're not here, but they're here in spirit with us. So I'm trying to be strong just to give a molimau for this. Like what Tea was saying, one of the doors I was saying, e ye mea lelei, e foi mea lelei, e foi mea mali. If anyone don't know my ya'u o a'u o mati tanielu, o lo tina telisia, o matua o telisia matini lau. E ulu matua lo tina i le whanaunga to ono. Ai muli ai Tuimaunei mamaku. Sale. E whaia o masui o uso, wale mwhaina o mai, mwhatasi mai, i le Sauniga matu Tama, po anko foi. E watu ai se muli mau pupu, e te ua umisa o tautala, e sasi atua o sisinga ngana, pe o ngana i o whaita o tua ia o tau. Ai muli atu lavala o whawhitai tatou ainga. Tatou uma leo poto i nei, mwhain tatou mai moli mawina, ma tatou si ilevi inga i le atua, ona o le wala au ina al matu Tama. Ia pēna maua se whamtalanga e se tasi o matu tuangane e pēna. O le aso whā o se tema, na wala au ina ai si o matu tuangane na ia tā vita, sefo, sale. Na whapena mato atu ai Sydney, e whapena anu mato te uina si o mato tuangane na ai aso valu loa. O wala au ina fo i le atua si mato Tama. It was too sour, hurt. Aia, ai mai lava e le alii e le atua, li loto mato te loto te tele ai. Se whapea lava i mai le amatanga, e o atu lava I lona toe aso. I moli ala whaftai le tua ona e maua pia I mātou le Fiafia, pe lava le mea le mana o en mātou anko, ia mātou tali e, a mātou Fiafia I taimi uma. E tasi ala utala le whai atu o te mantua I sio anko. Wa le whai mai olo anko o stangata alofa so seisi. E lima maafola, a maafola longa lima lea, e le mawhaina to e whālo longa lisi lima, e te mana e se mea, is a very loving, hard man to us. E se whea susau tala, o tasi le tangata sa whai maitu o le muenga. O auna ola mai le muenga, o ia sa whai whale itu le muenga I aso la, a o lai titi. O te mantua la, au te le imalanga I to e lau. Na taila na whale itu le mako next door. Na taila na whale itu na, o te le maitawina mai le amatanga, au te iloa. Na taila na whale itu le na nofu ai mawha ofu silo matua ai lua, ele ofu o satani. E whailo na ofu uli, maona talinga papea. Ia malona si umi, ai whai atu ai silo matua e whaile mea lea, ma whai ai silo,
E whai asi lo matua me lai whai atu ai a o le whai mea maria e tali e uma so se mea lawa e se le maria o le to ina langona ai a olo whaftai i ona uinga tau saafia stangata alofa so ses whether it's family or no family he always open his heart and his hands to help anybody he loves. So stama imoli maule avatu ai no nganga whaftai i tu sai ma le avanoa wa whaavanoa mai tai o Sauniga e vatu e smato moli mau ai uso matuangane na ua a tonu na ua to i loa winga o to Tama. Show it. Shine that to the people who you are and how strong you are. Tama ya auto, Tama fo ina ya mato, ai moli atu alo whanga. Anko? Manuia la malanga. Amuia oe nau e nofo taftafa tatoli. Fatali mai mato, le la mato sauni es fo. Ya, se moli mau pupu le vato e se anganga whaftai, tato tai e tu sai mal tato aina, e manuia lava oto whaftai. Ne. I'm about party de moli mau. Isi foi o la inga. Ya, manato tato moli mau muli lea. Nisi ole all the grandchildren. Ole to ina. Ya, awala to moli mau le nei tai au I lona to Sauniga.
Haleluia. Awe spatpati mo le whanau. La tau pespesenga. Au alofa ma momoonga. Mo e toi taimi o sia la tau papa. Lana malanga. Ia e manatu o lewa ma ea tātou mori mau le nei tai au. Ma lolo no sai tātou maftanga. Man. Ia o le avano tāua lea o le atu ina atu loi. Tātou slideshow le nei tai au. Ona ele maua se avanoa na po. Ia lewa umana tā pena ia. Ia uso mo le slideshow tātou matamata. I taimi foi maanga le Tama. Ia mafuta i ma le ainga ma le whanau ma le tina. Ia e whai foi ma mori mau o le nei aso le tātou Sauniga. Ia. On mai tātou. Blow! Blow! That the Lord called you to be there by his side. I can't remember a day when you weren't around. You were always there. I still hear your voice in my head, hear you laughing, see you smiling in my mind. And if I had the chance again, I would tell you that I love you one last time. And yet I still can't believe that you're gone, that you're gone. Oh, we cry, we cry,
I would like to dedicate this song to anyone who has lost somebody close to them. Whether it was a family member or a close friend, I feel your pain. I know it's hard. But to all my loved ones who have passed on, I want y'all to know you will forever be in my heart till my dying day. The memories of a lifetime together are more precious than many diamonds or pearls. The times we've had to share together ain't worth having all the money in the world. But now you're gone, but your presence will be a memory forevermore. And that's when I'm near you, and that's how I know it's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. Yeah, esse aqui é amor. Ah, esse aqui é amor. Esse aqui. Peixe é amor. Coconut. That's amor, sabia? Welcome. Welcome. Maria Malanga. Thanks. Love you. Lisa Maria. When you're not around, in my heart is where your love will be found till my dying day. The family
will never forget what. Mai ba mangue au ko mola o makiere lo watu pagau. Oinga ngai pa mo mo e ala ko wanga lemo ko la pa. Kasi ama fino ko pa mo hine. Where the trials of life will worry you no more, and that's when I realize and try to let go. It's so hard facing life with the loss of someone you love. The feeling of the pain is unbearable. It hurts so deeply within your heart and soul. How can I face another day with the thought of knowing you're not around? In my heart is where your love will be found till my dying day. Leon sai tātou maftanga. Maftanga e whengata. Amen. Tātou whalongo ana pō. Ele mole mau le whai salamo tā vita. Ele matau pua iwa sifulu. Le ana whai loa ana pō. E pu aso leo langa. Life is too short. We never know, but this time make the most with your sibling, with your loved one. Tātou te lei loa le taimi o le atua. Sina upa wha malosi mo I tātou le nei aso. E le umi. Leanga leo vai atua e sa whai mai voi wha tafa. Amene. Ale a vave se wheau mo I tā ua le nei tai au. Tātou whalongo na pō le wheau mai le nganga paia le upua le atua. Tala noa e winga le tangata e toa tasi e ola ia keriso. O loa whaata tau le wheau le atua I le tangata e toa tasi. Le ana tala noa ai le apostolo Paulo wala o ia keriso. A le tai au nei e fia whaasoa le upua le atua e winga ia te oe ma le lua vā ma le tangata. Langa iai taimi e tu e se ai pe o le tai au le nei ua moli mau. Le mafutanga I leo langa lea tātou te iai. Mafutanga I te tono ainga. Mafutanga e ourunga li. Mafutanga matua ma whanau. So se mafutanga. E iai taimi e mawai vai ai. Mea le whamai ai foi le whai salamo lama lea e iwa sifulu. Alona whai upo e sifulu malelua. Ia whapea ona e o mai.
Ia I mātou e whaitau wina aso lo mātou ola. Ina ia o ai le poto I o mātou loto. O lona winga. I ta tau ana ia I le poto whaale atua tātou te ola ina ai le olanga. E te ilo ai le lua vāma les tangata. I se mea le lei e te whaia I lesi o uso a tangata. Ai mai se mafutanga. Pei ona watus whamatalanga. Make the most while you got an opportunity and you got a time with your loved ones, with your sibling. Whanau le wama matua le wama whanau. Wife and husband, le ngata I leo tātou uso a tangata. E tā ua mafutanga. Lea mo tātou whaitau le whea au ma le tai au le nei. I le tusi al whailaunga le poto Solomona. Whamai o mea uma ua e iloa. O lea talanoa mai le iloa lea, talanoa mai le poto lea na talanoa mai le whaisalamo. Wha mai mātou ina ia mātou mau le poto ia mātou loto. E whaitau wina I aso lo mātou o langa. E tau on tātou ola fiafia le o langa. E le se o langa tātou te ola whanoa noa, ola stress. Te iau wala au le atua ia te oe na le polonga ama le stress lo mawhau na iai. Ai leo whina ngalo na o le atua. O le atua na mai ai tau o le lalolangi nei ta te ola sa loto, ola fiafia, enjoy your life in this world because e leo statou no whanga mau nei. E iai le taimi ave ai oe ma wala au le atua pe o le marftanga ma le Tama. Tātou te anga I umma, le mata au puna na whaitau ma le whailaunga wha mai. Wa mea umma wa iloa e whaia iau lima. Do it right now. Whai now. Whai taimi nei. Tawatari se e oti. Whamai whai taimi nei. E le aise ngā luenga. E le aise mawhau. E le aise poto e le aise iloa. I le tunga mau le tātou te anga I ai. Ai ar taimi nei. Wa mai lau savalinga. Wa mai lau olanga. Wa mai tātou. Folanga ne nei vai tau o leo langa. Pei ona matus whamatalanga na po. O leo o malanga na tātou Tama. A or whiau o le atua. Mo oe le nofo mai maa ule tala no atu. E ta pena ai ta o langa mo le taimi e wala au le atua. Langa lefa mai le mau lea. O lea e te anga I atu le tunga mau. Longo inga tātou te soifua ma tātou ola. E iai le taimi te ta oto ai mai. Malo lo le tunga mau. Ua wala au le atua ia te oe ala fasili. O le ala mera whaia oe ola. Na e wha mahoni le whamalo matua. O le tele o taimi tātou. Whatoa mai a whetangisi na ua wala au le atua. A le ala taimi na e olai. Na e tausi, na e whais whaalifu. Na ave se mea ai. Na e tala noa, na e whasoa, na e soa ia o tawhalu ta māmalu tina. O a mea ua mawhai ua I loa e mawhai ana whai. Whai le taimi nei, now. Whai taimi nei. E le aise taimi e toi whai aise me le lei lo mātua. A lea ua wala au le atua le Tama. Whaftai le whanau. Whaftai grandchildren. 52 grandchildren. Te lele ainga. Se ainga ola. Mai le taita inga le Tama lea. O nai tau te malama lama le tau mawhtanga ma tau mea na whai le tau Tama. A o soifua ma mafuta I tono le ainga. Whaftai. A o se wheau mo ta ua le tai au le nei tato mawhtanga le tato a inga. A ua te whaatali se ia. Whai lo nao. Whai le taimi nei se me le lei o matua. Langa le te o tato malama lama le o langa. A whea si tam, seu, e leo I loa po whea la iai, seu al fiu e ka ma whai whaafso kai ua leo koe mau aku lava. Ai anga ho ala kai mi wala au le atua, o le leo kele I are kangi o ma liu along ka manong kinga. Lea tala no ai le upo le poto le tai au le nei tātou a inga. O le ase mea wai no e whai o lima, whai lo malosi, whai a o mau ala malosi. E alua vāmaru ko lua, o se kiri mea. Ea? Mau ale lei. Au ake whakalikali, o kākou. Peifo lele, peifo mai ia, au ke alofa ia ke oe, au ke alofa ia ke oe. Ai le engi whakingonga o le alofa.
Ke la mele misi ai maftanga ke fa pe anga ingei fo ia, anga ingei fo ia, anga ingei fo ia. Ka ke fiu fo ia ko e pe anga ingei. O kai mia asia misia mea le lei ar tangata na fai le taimi le maftanga. O a fea te whatali whai ai. Ke leo le taimi nei whanau i te soi lalo lau ta maa lau tina. E le aise whamanianga sili nai lonu whamanianga e o matua. O fea tātou tia ngai ai i ma o ma le lalorangi ma o. O whamanianga lai o matua. Whai nei. Whai nei se mele lei o matua. Te loe mea i o vāu ngari. O le mea o le whawhine. Tina. E manao la tau toi nā lofa fole le whaali. Au Tama, pei whale ango iai. Amen. O le tāua i o le vaia tina ni maftanga. O le mea le watu ai mamoli o se whea au. Whai se mea le leio nai te iloa. E ta tau o na whai le taimi nei. A o lua maa futa ma lau toa lua. E a laua uman tala noa le whanau se la tau me whai mātua. A o le a mai le lua vā ma lau toa lua. O e wha so e sama e wha ti ngai lau toa lua. A leu tala noa le upo le atua. A whai wai loa se me le lei e whai. Whai nao. Whai nai mi nei. Wha tino le taimi nei. Te loa e meo tina. E te latu loba se ofu po le ape ngā sifuru 5 kala ape 5 kala. So le maku a o le loko le fiafia aisea. Wha tino le alofa. O ata ia me le lei tātou te whaia. A o maua taimi ma manoa o maftanga. E le ngata i whanau matua. A o ta māma tina. O e whaia se me le lei jes. O e whaia se me le lei lo a inga. E tala noa tangata e whai i a te oe e whaia me le lei. Amen. Se ana wha pēa fo i o levana sauto ina wa levana. Ai a tangata voi lele. Mea sili wa alu ai. Mea sili wa vavea ko inga ia. Aisea, ele ai angi me le lei nga ki whaia ngā mea wa lea ama mea leanga. Lea o tala noa le whea au le atua ta e au nei tātou a inga. Whai nei, e te toi whatali a whea. E le eise ngā luenga le tunga mau, e le eise mā whau, e le eise patou. E ke le koe whaia ingi au whekunga inga mangi au mā whauwhaunga mangi au mangaku kunga mau. Ngā le pi 5 ma whakali le kaime kango koi kamanga ia ke oe kou karkalangoa. Kaimi ngei, o le whai lo se me le lei le atua. O leo te tala noa i maftanga. Langa iai le taime e mala awa i le atua. O le tala noa mai le whea le atua. O le tunga mau. O le a tātou te angai le tunga mau. Te oe manatu lau. Tātou malosi ma le poto. Ma le olanga le tau te iai. Ai ta pena oe. Ta pena. Ta penanga la ta ua. Ta pena i me le lei. Nanga le whai mai le upo le atua. E tasi lava le taoti. O le taimi e malaua i le atua. Wa umaka ua. Nei se sia mangoa. Ua tō whia i tā ua. E tasi lo taoti. Ai moli muli ane. O le whamasinonga na te whea i maawe. Ai whaiara me le leire taimi nei lo a inga ma maftanga i tonu. So se vahenga tātou te iai. Wai alu Fiafia i le atua. O le tō whinga le atua, e tasi lava le tātou oti. Aua te whātala le o langa ua mai le atua tātou te olai. O le stangata, e wala aua le atua, o lai alu whanonoa. E wala aua le atua, mātua le aise sao le tonga, le tele o mea le o langa ma stress, so se vaenga. E le imalia loto, le tioa ta whalo, o tele i o lau kaka a whioki ia. Ka mawai a lau whioki a lau kaka, so la pa o mai kua lumkuka. E la wau sau. Amen, aisea, e le imalia le o langa sa iai le larolangi. O le mea la tato maftanga tai au nei. E tasi lava lo ta oti, e le aise salamo i tuatunga mau. E le aise sta whainga e toi whai le taimi wa e alua i tunga mau. Ai aua nei ngalor tato maftanga, o le tātou wola ai leo langa le nei, o lea tātou te wheo ai ma le whamasinonga le atua le i o tātou runga.
Langa ia le taimi ta te atu ta te tu tai to tasi lumo le tua. Whamasino ina i ta ua le ta savalinga ma le ta o langa. Pena e whaia fiafia le nei larolangi. Pena e whamaoni ai do tiutse le nei larolangi. Pena e whaia se mea le lei se tasi le nei larolangi. E leo staimi le tato e whatal le ai. O le wala au le atua i o ta o langa. O le tato wala umalea. Tato te o le langi. E oti le maua, e oti le mativa. E oti uma tangata uma. A lea tato whalongo. I le mau l'apostolo Paulo ia te Salonia. Aua tātou te whātu moe noa, e peio se tasi o le iti whā moe moe. A le iai tātou whā moe moe. Olo iai le tātou whā moe moe ola. Le manuia leo e ta pena i le atua mo ta ua. Le nofo anga mau le ola e whā mau. O a mea e te iloa e te tau ana whai le taimine i whai. Au e te whātali se ia, au e te whātali se ia whea. Whai nei. E le aiso tā taimi nao le atua i ailon taimi. Whai nei se me le lei. Whai nei se me le lei lo ainga. Whai se me le lei o matua. Whai se me le lei lo tolua. Whai se me le lei lau whanau. Whanau, whai se me le lei o matua. Life is too short. We never know. Te taimi o le atua i lo tau soifua mo lo tātou ola. A le upor te spaia le lei le wala au al matai lana uauna. A lo fa pe lava no fai. Nei tai au tātou ainga. Se fa malo si au mo tātou le feola. O le mau al tātou avanoa. A fai e te lei fa maoni lo va malo to lua. Le wa fa longo tai au nei fai se me le lei le lua va. A fai e te lei fa maoni lua va malo matua. Fa nau. Asu se ipu vai. Fai se me lo Tama malo tina. Manuia la no fo mo matua. It's now or never. Taimi nei. Fai se mea i le atua. Wa fet fatali ai mo sau me le lei fai le atua. Fai se mea i le atua o mau le vanoa. Langa taimi te wala au to i le atua. E la ngona i le atua lau ta talo i taimi tātou te wala au ai. Anga leile atua tātou maftanga le nei tai au. Ka vea le malanga le Tama ia Tuimaunei. Te toi tō manatu ai tātou o maua le wanoa. A pena le lei, ola Fiafia, ola le Salotonga ua mai e Keriso. Tātou te ola ai, ma tātou ola i a Keriso. Ia nofo le upo le atua i o tātou loto le nei tai au. Tō matawina ai le tātou savalinga. Whai maoso le tātou wholaunga. Le upo le tuspaia a iloa le mele lei whai a ele whaia. O le angsala. O le ase mele lei e ta tauana e whaia. Whai lo le taimin nei. Ia whamanuia mai le atua. Ilana upu le nei tai a. Nā tātou tūlai mai. Tātou usu ma le pese. E ua lata mai le aso. E leto iai se loto tinga. E leto iai ni whanonoa. E leto iai se whato wha. E mafuta i tātou ma ia. I le malo wa umono ia Saunia mo i tāua. Hallelujah. Fiafia, eu la mai le asole te ia insultia, ele tu fano moa, be marina
Osea Sophia Fia Olea Sophia Fia E alma ia Yesu I fotolo faola Olea ia ta ilolima Soya ini fano ano ana eta meri ama mama fa ele toba I betina ele soya ini fa tofa ai maputa e fa mama ore na mani ona au ore aso fia fia Sophia, Fia, e alma ia Yesu I fofolo faola, ole ia ta ita ilolima, ave aluire na nuna foraina, Sophia, Fia, e alma ia Yesu I fofolo faola, ole ia ta ita ilolima, ave aluire na nuna foraina, ave aluire na nuna foraina. Hallelujah. Na pai tātou talo whaiu, ia ona tātou anga ia tu lea moli atu lona sā, ia ona toe Sauniga, I lona nofu anga mau, ia ma whaiu ina I tātou le nei tai ao. A mā lea tua, whaiu ina se tasio Sauniga le nei tai ao. E mātou te talo le mana lo nganga pa ia, se whaua wina, toe Sauniga o sio mātou ta mā le nei tai ao. Alofa mai oe mafuta mai lo nganga. E whai wina I mea uma. A ia maualunga ai so vi inga ona o Yesu o mātou ole mavala awa nei. Amen. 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 Thank you, Lord Jesus. O mafutanga ni elelei le fia o fai mana e o ainga eola ile tala lelei e ai oa so ele anga e tinga uma
tuai ita a o wha solo solo ngā whauwhaunga Whipula fi mai fitu o le langi Angi malu mai le matangi A o utu matangi La upenina o ngoto atu La ulupe Lona tino Tama. O mātou wala au ilo ngā paia te a whio maia. Se maftaina le maftanga nei. Ma e whama whana i o mātou loto le nei taimi. A wao le a mātou tau mā vai ma si o mātou Tama. A mataina ilo ngā paia le nei maftanga Tama se i o ilo na whai wina. A ia tu mau le vi inga ia te oi o na o Yesu a wala au a tuai. Amene. Amene, amene. Yo le ausu le tata pese.
Toi titi ona le toi vai mai leo le lalolangi a te au. Ai vai mai pe lava o tou i a te au. O te ola au. E mea foi lea, e ola e lava o tou. Au nei ola toi tū ma le ola. O le whātua tua mai a te au. E ui lava ina oti. Ai ola lava o ia. E se le pupula o le la. E se foi le pupula a le masina. E se foi le pupula o le tasi fetu i le tasi fetu. E whapea foi le toe tutu mai o e oti. E lulu ina ma le matanga. Ai toi whātuina mai ma le matango fie. E lulu ina ma le vai vai. Ai toi whātuina mai ma le malosi. E lulu ina le tino wha le tino. Ai toi whātuina mai le tino wha le anganga. E iai le tino wha le tino. E iai foi le tino wha le anganga. O le melea. Ta tau te tuina tuai i le lele. O le fuefu i le fuefu. Ma le lefu i le lefu. Wa tato i lo nei. Pea whai o mai le toi tū. O le a aveina au e le atua i a te ia. Lona tina whale nganga. Ua uma o na ia saunia mo ia. Tata usul pese o te nofo ma whatali i a so uma. Te nofo ma whatali i a so uma. Nei Sauniga I le tatalo. Ia tu mau le viinga ia te oe Tama. O le whawhetai, o le whamanu, o le whanetanga ia fo atu ia te oe. Awa oe lava o le atua e o iai le viinga. Mai lava le aso na amata mai ai fuafuanga ma le whamoe moe. I so mātou tamai ala I lau wala au.
le atua whawhitai pe ana lese no oe e le ai se mea mātou te mawhaia whawhitai lau wala au ilo whinangalo whaito tasi lea ua mafua ai le nei asu Tama tai lo nganga paia sai amataina sai whawawina lea ua whataunuina ma le manuia le atua ia maualunga sovi inga i mea alue pe alo mana whamawhanwhana i loto le whanau Yo mato ainga ma I mato uma ina ia mato maua le angango le mawhanawhana mai ate oe Palo Peleina I mato Tama Anga le lei ai nga lua ma le mato mawhtanga le nei tai au Wa mato moli mawina oe malau wala au pa ia si o mato Tama Mato tatalo le nei asu Anga le lei mai oi fuafuanga o toi le atua Ia oli tia mea uma I lo mana ma lo whatasi mai Ia lunga ia I mata uma lo walofa tuno Tama Ma le manuia mai a te o Iesu Keriso lo mata wali ma lo mata ufaola Ma le mawhtanga lilo I mata uma le mana lo nganga pa ia Nei tai au ma aso malama Se o lava I lo toia fio mai Ona o e lava Iesu Mato walau mai de To God be the glory forever and ever. Amen. Ya manuia la malanga kui mabei awa se awa mai langi mo kureba so Maya ole masina Sungia tuai ita A ofa solo na faunga Fe pula fi mai fitu ole langi Angi malu mai le matangi a o tu matangi la openina o ngoto atu la olupelele Tama Peleina Forever Tatoi Fiafia aia Tatoi aia tu Isi o tino e Popo feo e ai Tamai talasio e mona mai Te fia languna nule Tamai talasio e lorai Utimana tua lau masani Pe a umana tua fiafi Fa ai u ise upua popo au I Te whai mai lava e alofa tu so se tasi Po o whea o mai ai le nei lalolani La o whanau Peleina La o to whea la whani Tua latina Peleina Longa mali umatangi
sio ilo mai. Tulau e whakatulau whakamanga no mai te tamana i ana vai vai. Moto iwa te moana I he tonu o te tautoi. Toke lau ai tama, toke lau iki e ke te waka e toi. Kai ki e te atua, na talia e toku tamana. Yeah, you maona o kaola, e ki tota na manawa. Halo koe lomo, no haitau e te atua o loi matou. E mihi alele koe te tamana, e tenei o langa. Te hita e waka longa atu, ki tau kalanga. For to my Peleina. For Tato e fiava aia, fito e va aia tu. E si o tino e o feo e ai, to mai tala si o e lona mai. E to mi si e loni o feo e ai, to mai tala si o e lona mai. Te takua kakau, kai langa kita ko te wanau. Tui e te takua kakau, kai langa kita ko te wanau. E te aloha, e mai ngatai. Pua ngatia leo langa e manau mi ai se whatuanga o mou mali e atu nei whiwhianga te wata toi malama lama e o iai lea i na pele ma le whanau. Sapa moe moe leo lai whawawau. Ai tangi pēr I te linga lana toe wala au. Se daddy toi sao Wha mole mole lo wali ie Ua o ilone I le paigo o mai le o ti o tu atu se oli e sili ai ona toi hoi I le ai ngamoni wa mo mali e atu o pua o tu inanau le ai so pipi e sau le whaavawau ai tangi te ai talinga lana toi wala au. Se daddy toi sao
le ola e whaavavau. Whaamole mole, lo wali ie, ua oilo nei e le whai o nie. Iao o mai le oti, o tu atu se oli, e sili ai ona toe fo'i i le ai no moni. Ua mou mali e tua pua tuina nau, le ai so whiwhia ai sau le whaavau. Ai tangi pea ai talinga lana toe wala au. Se daddy toi sau Pa'a mole mole lo wali e ua oe lo nei e le pai o vie Au o mai le oti te o tuatu se oli e sili ai ona toe fo'i i le ai no moni O mou mali e atua kua tuina nau Le ai sau whiwhi ai sau le whaavau Ai tangi pea ai talinga lana toe wala Se daddy toi sau Tangi pea i talinga lana toe wala Se daddy toi sau Lea wala fo mai luku wha kua kuang Se vai vai o kiu malu e wha kingom wha umare so Ino maku karkongunga o whai vai ka puia Ya e malmanguia Maku wha langulangu lau ku ka puia Ya Le malu ya irfu le purua ka kua inga miasu Ya Kai Fa ko mai ka ko me ia mangua ngai fa so aku lo ya awoi ya mangaku ai le faia se kala ai ngalua Ia mako ke asu vai maru puenga. Ngai fai kau mai wa kuri kambo e so mako rangonga alfa moe moe marka ko mafkanga. Pikai. Fia mafu kapea. On ngai vai kau. Ia wale kukusa lava ni kelo fa mai. Wa lo fa ku wale va ko vidingia ala. Sau kia foi malainga. Au kau osio sile langi ba fa mai asa ngingor kama. Melea ya pa malu ruaku e ile kar kongunga tau sungar kai kar saginga bat pai lau faingar wenga ya ole ala ka pai kuia sama ko kala balanga nga falo alu ya wale ka ko ke sila faingar ke yaso mar fa moi boy e manga kuao lea wa ke al sa wila ma pu foi farmaku ko nga ma for seu Awale fa kama soaringa. Ayau ko faiva was sa. E ala fe au fola le kala le leila so. Ma ko manga kulea. Ole ngaluenga le ka fa fe kaya ngi upu. A se fa makalanga nga ngalua. Le ngau ko faiva lo fia au. Nga kofi.
ma fa singo le ku walo ko so fua ma lo ko wola e kai lo ka ko pale fe ngai ya ele mama ya nga kalua o polo mga fasilailang sililangi leanga o ko e makua ya le ku o le fe au ma nga ruenga le ku pe o nga malele le ma le ko e ka gi fe ngai baraka e aru I folava le ma le ko le ku nga mau ma nga malu ma pa ia ai makau le ku ma ro finga ngalo e le ma ko kar komunga le ala le wa va ngo ai sa ma ko kala se mboli le nganga fa kai kele se wa fa kai ka penga fa malor saungi e ia lo ma ko kar komunga o upu fa lai au o leo vi inga wa afuai o nga kafia le o pongsa sa ngofo mar fa ngau ai mai se ai nga lua o ngi paolo nga sau se mai le ku le ainga o ma ko kar komu o mai le manga le nganga fa ma fanga o nga ola ko nga ruenga ma ko kele serwak awa ma ko kar komu ia pe nga ma ko kar ngoa le ku lau sola lau sungar kai kar sa ginga mar pe lau fai nga ruenga o ko fai va lo fi au ia don ma ko kar komunga ele ku ku loa sa ma ko kala au pa ia sa ma fai nga au ko sungai fa fe ngai ngai o ku kaulangi mo ko ku kele pa io le kale sia yo ka runga farupea ia lo ma ko kar komunga kuruma ka ko ke ngo fa kasi de yaso fai ngo fie ma vai ngasi ia de fa moi ia fa pelos fa kalanga lau sungai le fa fe ngai nga o le kai yo saunga o ma ko va ia lava ele pa kum limba le wanga mai ai de kai mi ngase kama se yo nga wala au mai no makai ele I alo se aka se la au ai sa fa kingo faiva fa kausi ma moi awasio ma ku kama melea ia lo mai I kau ma fa yaku ai nga lua ia muri au ma se sorge ia inga yo ku ke kele mo ku kaulangi fa yo kar ka ku si fa inga ai fa se foi ka ku ma fa nga maringa ruenga fika ole fa kamali lea I lau sungar kai kai or saunga e suia fa inga ku mau fa vai pe nga si Fiafia e fa ko fa mamau e fa moe ia mareaso ia ole kalenga ka wa kinga ia ku mawei ia ole ko fa lea ni diule e lau sunga ile kai kai saunga bola mo soilunga ya oh ada mengas mai pasu senana mau kuaku ya baenga lau sunga fa fegaiga ya por kai or saunga olo pase sele u kwailu sa e u yanga la kala mai ia le mo ko lau sunga ia e ro ma ko kar kongunga u kau kar ke singi vai kau e afekala ia lau sunga le fa venga mana ia o la vor kai kai saunga okay mangingoe ele au lau sila fanga kulanga ka kungo foi le so o lea sa su mai faka ma maulolo o kui o nga ko kele ia awal fesina fainga ai nga lua o lea wa ke ari kaya pe kai nga fa lo mai so ma ko paolo so ma ko fa malunga ila sunga kai kai saunga o ko fa le ila sunga ka penga inga foi faka maulolo foi ia le ke ku se mori a kwai la ko fa ia elima se lau kala lau sunga pasta fono inga nge ile mangingo nge ainga kulanga o fanga solonga le kalesia mon kulanga aya suasu vai marui puenga inga nge ilapea le fau kaukanga le ainga lea yo ko suafa ia marfa solonga kulanga kofi pasta fongo alumai or ko fa lea ila usunga fa ferainga
Kai mo ka ko mafkanga. Ya mo moli aku ili selengi fa ka va ili masalau kala. Lau sunga pasta kulingi kolini. Ya alumai o ko fale lau sunga le fa pegai. E moli aku foi le ke kusile lima selau kala. Lau sunga lai tumua. Ya mai o ko fale ai lau sunga fa fegai. Ya o le pensingile o lusa lima selau kala. Anga kongu amangu al fasili. O foi ngai se uma kamuri kulanga le so. Le anga mako ke fai keke le fai ngaruenga le kua. Lau sunga le fonga le kalesia. Fa mole. Po wa ko fa fe ngai ngo ka ko mafuka le so. Ia al fasili le amanga fa lalo. Ya. Ya. Boleh for. Ke woloa. De dua la. Kai. Ya. O sulia kur mavave la ufkalainga. Kai la lea ngo fa maruru akwai ia o ngai le maua le foi kulanga o ka ngo foi ala le kansia belea ia la sunga ile toina ia malo farku alo maya o le ko fa lea i la sunga koinga ngore talis ole mai pere konga mare amo problema ya porque kusile o sa lima selau kala le foi o ma o moenga ya o le ke o loa le kalesia o ka ku mafuka ya por fonga foi o le kalesia ya lo mai o ko falea ya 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 o le pensingile o lo sai mo moria kwaile o farnga mangaku o lea ua kea le au fainga ruenga ko kofia le kua ai ai lo mako ukari kongunga e kingo le fe au marenga ruenga e o sa foi faivo le au fainga ruenga ko kofi o le soi fuo foingo le kalisia fa malo fa kaile lango sua fe au marenga ruenga le anga o lau ko fa ko kanga mar ko fa kupu e kua ia fe au marenga ruenga o melea fa kaikele e lo mako ukari kongunga o ko mafukanga marka maor ge yainga mako kele serwa wa mako lo mai lava I meolo au mau mango foi la ko ko singa malo ko wanga lelei ia nga ole ku nga ki kawi paulea o se kaulanga o se ku mai malanga fa nga we ala le mafukanga male kalesia le ala leo le la nga se leo al mai al paio le kalesia o kaulanga le ku mai ko mafukanga ia or ko falea il paio le kalesia e momoni aku le ko fare kalesia por kaulanga ku maungei langa e kalesia ile ko wafe kala
Whakapesawa. Ia, o lea mai kawaku, o lau whau kaukanga, ia pole sunga pau o lea o lea whai mako whaka mumoli. Ia wā lea whai ngaruenga kofi lea. Ai o lea whau maku ia so urao lau, mangu o maua so maku wa mangoa. Haka e kere kalai, pe ki saugo voi, ia, o lo lafo lea. Alu leo sa mako kala. Ia ilo mako karkongunga ya suasua vai malu ipuenga. Fa malu foi lau fai ngaruenga ka kofi le kua. Ai masha pa yo le kalesia. Le asa o kausi le fanga le kau. Iseanga wa sopa uku mangulangi. Ao sa kau mafai ngale awawa ina ngalua. O paola mga fasili langi sau sema awala langi dia. Mako ke ko ele male loko mawalalo. Fa mangalo so mako vai vai. O mako kakalo. Le ale fo wa le kua. Ye wa fia umi ali mar kamalo safaka. Pangalea wa le au le apa. Aur so sia mar kamalo le kua, ai le kua. E fa masoloi a wa ngakar sa idingar ngaka. Mako ko upu. Ya uku mai le langi ko fa pa ia. Ako sungai fa fe ngai ngakau le langi. O ke ngongi mangu. Ia wale kalesia o ainga o afioanga ai mai so le aku. Ia mawar ku lalo i fare kua a war fe au marngaruenga. Lange mama inga le paio le kalesia yo ngakulanga farpea. Ani liu mai ngai ku. Ia so i fu malo loinga ainga galua o Paulo magafa. Ola le leo ri ainga malanga ngai faroal. Kai. Moinga, e o papa i le kulea. Ia. Ai pa ia mau runga le kalesia o le poki. Anga kaku ngadu na pai. Bauri. E lo kunga. Pano pai o kaku kala ka sine e falo le sole por mal mulai ka falo le. Wala finga luga. Ia le kalesia. Anga le pa ka ka. Kaka. Kaka ai ai. La combaia le aso se yo la unai. Ya pagare, papu pu le aso. La foia pe kalai na paka. Ayo mo kako. Kakalo ya le malia la kea. Manguia la lau. Ya so finga la mamoyo ka pa ko kalesia. Me se vai ngale ka po mai. Ele não vai tocar. Ele ingo foi. Ya. Magia da brau. Vai magia da brau ka. Sai la pulele. Lele wala la foi fal papa ka ka kula sa. Wa ko foi pa fa kul ka ya ngal lupe. O eso que vai le pulsa. O vale so mar ka ya. Lele wa ma walunga ma ke ke. O nga la ku fa ma ke ke e ngai ka ya. O le koko le moenga. E fe ka lenga le moenga su ma lu fluf. Ah, bari ko. Lo kala ka ko mo mo fo ba ba lo lo. Lo ma fala ma fo lo lo e fa fo ma ye sa mo. O le o uma ma fa ma ka fi le so. Ya. Ah, lo fa lo ma lo nga le le boinga. Ka wa inga ya fa ka wa ngai sa ma ko fa ma kala nga fa le wa u ngai fa mo le. La nga fa ka le fa ma venga le ni so ma la ko fa ba lo fi ao. Ya le la ko wo si ka la nga ngai yas. O lele wa kau na fa lolo. O le kau langa so ifua. Ma le kau langa wa o mangasi le so. Le wa mo mori mai. E o ilawa. O le wa fai la ngi le ko ngasia. Aku i magwe. Ai le ma fai o nga ve se ai le nganga. Ai manga ku le ku o le ku ai o nga so ifua mo le ora. Ba ko ia fai mo sa. Ya. Awaya. Kau ma fili mo ba ko la. Olha, olha, eu ia se fam kalanga. Ai.
e o mako o uma nga o ye ka yo a wa se paulo e manu ele ngai ainga a kari lau karinga ngai yaso o pai a foi o mua sala la le ko yo ye sambako fam kalanga mamaunga langa o pa ia nga sa me fanga o ngai ke kausi le foi mako kausi o pai a foi o suka fomo pa pe foi ia kuor malo o uma nga fa makafi lau karinga le muenga al kam foi yaku ngai ka ya mar ngai yaso se o fa malo fa kai o le kala fai le kulangi rea wa se ko i langa tira o fa pulo le kuarima se o malo fai o fai wa anga ke masangi ya nga fa ku alea le o pola si al fa lo le o mamengi le o umba o ngai ai ko fa lo wa ke kai o sangi nga mala fai nga nga kofi le kuba o kama fa sa o kala le ma kabisa wa le kuwa malo nga bele ngai ka ya o mar ngai yaso Buena, le foi wa kala de konga. Ya. Le mo mo malo kumbua. Kaka. Ya la le. Bele wa mo fi pia ko ya fa ile. Sele ki pa ya. Ya wala foi ngal venga ya. Vai ga mo le kale si ale se ba ngai ke o ya. La le ko ya. Le mo ga yese me o. Le ai. Ka wa ngai fa ya ku samba ko kala. Le la le lo kula ya ku mrenga ga fa lo. Ya. La ga le folo mo le ingal fa lo le so. La leo kan fa ya ko samba ko ku ne yaso bela ya ola fo samba ko kala ai lo famia le ku ngai yaso wa ni meu fa ngao mo fo wa nga ngadua ma pele nga benga le ku ya lo famia le ku ko mo le langi mangu ko mo le langi mangu ya sa lo ko ba ai fa so wa meu fa ngao ngao lo ko wa ngaku ma benga le ku mo la fa nga benga le ku ma che o le pa ia o le kale sia ngai yaso ya mo la nga awa ngai kunono lo ko ko mo fa kwa fo lo fue awa le fenga yai ai nga mo umale kale sia mo fo ya fue la nga wa ya so kurio ka po inga fa le polo me so ka pa lo ko ai nga kadua a le le ku ma fa mu ya le so mo wa ko fa le ku le fenga venga le ya wa nga venga pa ia le ku ko so ma ko le fa le polo ya mo maria wa ko singa nga venga le ku mo le la le ba ko kala le ma nga fa lo mangia fa nga mangia fo ya alo mo fanga wa kui mangai o malanga bai fafo ya wa fa mo le so wa la ko ya le place le mafale ai waka la le ko fa ya fa mo ya le ko ya fanga fa mo ya le ko le so ba ko le malanga fa lo fa kai le wa ku kai kanga le sa o sanga la la ka pa ka usile la ka wa ya wa la fa ka kanga la lafu ai la va la fa ka kanga su ka pa ufaka o fa ka mo le wa pa le penga o aso fa pengi le ka fa kai ka ko fa kai le kuwa na ke fa so yo ko wa mo ba ko ri mai kwa so fa pengi ya e ba fa ya o ka ko nga pa ki ka ri ma so se me ole asa ka ulanga wos ya nga ko fa ya ku le kula wo sola ya ma ko ke ka kalo malo ko mo lalo so ma ko bye ya ai ma ko ke ka kala pu le langi ya e fa ko so ma ko le akoa mele a kakar ma fa kanga ya o fai fonga le la do se le or ngai fiafia le anga o maua ya na mangingo ale makafa kau re kalisia che wa o ke kilo akulo ai ila kama le ngai fa ka mo ai e kasia la kilo ya o luma o princess ya le ole ya ole silia kula ole e kale sia ole sa o yai la fakau ya o mako ku o ma ole foi we ma kafi makoso maku palpala mako kele ma salo ya wa fa lavar ko korge yainga ala va no faka la kasi ba fakiri ai foi kai ya so de fa misa makukala ya mangungai Mamungia le ko le so akai e o ke loa e ke le aka u makakala ia le anga o le lao le fa inga ruenga ia le fa kuanga ma le la unga fa fe au mai o lai ia fa mai ama ko nge yasu ma nga ku fa ran ia la usunga fa fe nga kai ka sanginga ia te fa ai u ka ku afka ai lai ki man mewa natua o sauno foi le faitau e pe ole fa lo alo le yasu ai nga se toi fa o popo atu
la ngona le nganga le whaftai ma le ngona le fiafia. Ai au masui o whainga ruenga nei. Se leo whatau waa. E moli atu ai lo mātou nganga whaftai. E leo toi whaingo fie nei aso. Ai whaftai lo tō manatu le atua ma ngā ruenga. Ai le ngata i leo toi taimi o sa tātou Tama. Whaftai tele le whaloalo. Leo ua umana saunua whata. Ai nā o le se ftoe whapopu atu. La ngona le fiafia ma le nganga whaftai. Ia o le atua o lo iai le Tama ainga o manuia. Tanga toi wha manuia le atua ma whatu tumu mea o whaungangaoina. Wa i o le ainga le ngata i leo le whanau malanga mai. O na o Peleina o le tātou Tama ia Tuimaunei. Ia o nei solo le fue pe ngā ulo tō tō Tuimaunei. Pa ngana mai le langi. Pa fulu mai le langi lau fonga. Ia wale vai fafo ma le vai fale. A inga manu. E mai sira ngā ruenga le atua. Ia se toi upule ane nei vaenga le aso ala ata talo. Matau sāwali vali ai. Aftai tele lava le whaloalo. Ia iu lava ia te oe Tama le vi inga. Wao mea uma mātou te whaia mo sau vi inga. Aftai o leo whaiwina le mātou mawhtanga. E atua o e lama na e whaia. Le mātou ta ape ma mawaile nei asu. Ia iailo wanga le lei. O le mātou ta talo le atua o eo le atua o manuia. Toi whātu tumu mea uma ua whangangao e le ainga. E ala le whaaloalo le nei asu. Ona o toi taimi o so mātou Tama. Whamanuia le ainga. Manuia ia ina lua. Manuia foi le mātou mawhtanga le nei asu. Ai ai umea uma mo so vi inga ona o Yesu. Amene, amene. Ia, tātou wheloai.
Ia e mai se foi so mako ngofu aku le kaua kinga ya Tuimaunei. Wa umaunga e asa kulanga o le kaiao ma le aso ma le kako mafukanga. O le kako mafukanga foi e leo se so papa o le so kangaka. E afuanga lea o le kako laudua fesilfai. Ma o si le langi lea wa afuai un koufa ngase le so. E le se la unga le unmoenga. Nga ole nganga mo moli fafikai. Sai. O le kako mafukanga le so. O kele ko e kaukala ilo maau ma lo milosia. O uma ke ak sa makukala. Ai wasila fanga le langi me uma. O ko ese mafanga o ngao le ngaiku. Yo ngolo kula lango. Ma le mangaku mai. E fainga ka. Le kako mafukanga o ngialo fasingo. Ia ang fangau ngai ku le ainga. Melea. O sa foi mafainga. Se le ko yo yese kala. Ia lo mako kar ko ngunga le leong fa pu wa lo fa. Ka ku kama makinga mai se o sunga fa fenga ngo feo yo le li o rupe fa lele. O ka ko wa inga ia wa lo fa. Mo leva ngo ko viringia. Ia ile le ngai. O ngor fa moi moi ia wa le usunga fongo. Ka wa kinga ya Tuimaunei. O melea la fa pu ma ko kala. Ia la kamu fa ya ku ngai ku le ka ko wa inga. Ya, au ya wa foi kulanga ka ko mafkanga. Ya, o fe lava ka ko ke o yai ka le o wa masangi kwa so fa pengei. Ya, o ye lo ka ko ngunga. La ka ko mo ye le langi. Ya wa ka ma fa sau. La ko ke ngongong mangu. O mangu ia ngao la fa ka tanga la lafo. Ya se suka pau. Ya e fa penga foi so ma kulangonga. E mai kau nge yaso marka ko mafukanga. O lea ka ko ke mafuka. Ya ngirupe fa lele ang kaulanga soifua. Ya lau sunga mana. Ya e uia o kai kai saunga. Ma ko ke le alo kuangat langa o le lupe fa lele. E kausi e karia olea. Ai ma ko ki fa pele yai o le ko fa lea. I lau sunga mana.
Kairo, sisira ya runga le kua. Ia, mo mori aku le ke kusi lea, e lima se kamar kamar ngei, e kamai ngā, whapengā na māku ngufu. Oro ka ai ngufu.